Hola a todos, soy la señorita Ibarra y voy a hacer una tarjeta de cumpleaños con temática de fogata. Este mes es mi cumpleaños y cuando era pequeña, mi padre nos llevaba al Parque Estatal Garner para celebrar y jugar en el río frío. Nos subíamos a nuestros flotadores y flotábamos río abajo y luego nadábamos en las partes más profundas. Más tarde jugábamos al minigolf y comíamos perritos calientes y malvaviscos en una fogata. Fue el mejor momento de mi vida. Si has visto mis videos de pintura, sabes que siempre imprimo la pintura acrílica sobrante en un papel limpio para guardarla para otro proyecto. Por eso hoy estoy usando mi papel impreso para esta tarjeta de cumpleaños con fogata. Como puedes ver, ya he hecho mi fuego y ahora estoy cortando leña y piedras. Ahora puedo agregar el cielo y la tierra al interior de mi tarjeta en blanco. A continuación voy a hacer un elemento emergente cortando dos ranuras en el medio de mi tarjeta doblada. Ahora puedo juntar mi fuego, leña y piedras para hacer la fogata. Para agregar estrellas, tomo los pequeños círculos de mi perforadora y agrego unos 10 a mi cielo de papel negro con pegamento. Ahora puedo agregar mi luna y mi fogata. También puedes escribir un dulce mensaje para alguien especial. Si quieres, también podrías añadir malvaviscos. Espero que te diviertas haciendo tu tarjeta de cumpleaños con fogata y recuerda que eres increíble y suscribirte. ¡Adiós!